يا عباد الله جدوا، رب داء لا يرد، لا يقوم الليل إلا من له عزم وجد. Kan bâk nyaman, ya? Allah, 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 ما لنا مولى سوى الله. كلما ناديت يا هو، قال يا عبدي أنا الله. Sanèka, dhâddhi sampè' nyosoè ana' rowa, Bu, satèya jiyâ baca. Allah, Allah. Pah, laèn. Ta' penting ghântheng. Enca'en sapa? Ta' penting soghi. Enca'en sapa? Mon ta' dhi'-andhi', tadâ' sè nyapa. Mon nya' pèssèna jhândhâ noro'a. Adhu, essip, ko. Ten pamolè kaadâ' nèka, nèka bahaya nèka. Ta' langkong kèyaè pèlèman kaadâ' mèn, nèka. Waduh, Bu, Allah, Allah neng-enneng pan jhândhâ noro'a. Sip, dâ'. Kemma panitia pengawal ghellâ'. Ta' langkong mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâghi entar nèka. Bahaya nèka, èlaguwi Allah, Allah, neng-enneng pan jhândhâ noro'a. Dan ghulâ bânnè kèng tara aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ'è sampèyan ngantok. Sapora, dan ghulâ bânnè dhu-meddhu pangajiân. Aslina pidato sampèyan ghâjâ' nèka ta' saè. Adhâddhiyâghi qaswatul qalb, atè nèka ghâli. Tapè mon ta' èghâjâ'è mangkèn pahalo ngajhi. Ta' pas rèpot. Mangkana, "Khudz ma shafa wa da' ma kadar." Dhigghâl, ghus-bhâghussa pondhut mandhâr èamalలాghina. Sè ta' saè ta' osa bhâkta palèman ghi. Nyo'on sapora, nyo'on sapora. Ghulâ yakin, ghulâ ghi' pidato man-kamman ghi' sanèka, ya ghâjâ', ya nyanyi. Ghulâ yakin ta' sadhâjâ senneng ka ceramana Kholil Yasin. Ya bâdâ sè lebur, ya bânnya' sè lo' lebur. Ya kasokan. Sè senneng kasokan ngonjhâng, ya atorè ngonjhâng. Sè lo' senneng, ya masa' ta' èonjhânga ghulâ. Nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros, terros, ghi.